Fatma'm. Canım. Canım. Nasılsın? Ağrınsızın var mı? Ağrımsızım. Fatma'm. Sen benim yanımdasın ya. Ağrımsızım olurum. Ali Aydar. Ben sana çok mahcubum. Affedebilecek misin beni? Hangi konuda? Şu boşanma konusu. Hangi boşanma konusu? Fatma, Canım. sık dişini. Görürsün bak. Rabbimin izniyle bir evladımız olacak. Kısmet. Ne yapalım? Olmazsa da Allah'ın bir bildiği vardır. Mevla görelim neyler. Neylerse güzel eyler. Hoş geldiniz komutanım. Hoş bulduk. Olanları duyduk. Sorma ya. Merak etme kardeşim. O çolak elbet elimize geçecek. İnşallah. Ya komutanım. Bir maruzatım olacaktı. Söyle. Yarın anneler günü malum. Ben de bayağıdır görmüyorum annemi. Her telefonda ağlıyor kadıncağız. Bir izin alsam olur mu acaba? Yavuz Teğmen'im arz edersin. Eğer uygun görürse Erdem Yarbim'den izin ister senin için. Tamam komutanım. Verir. İzin verir. İnşallah abi. Ne yapıyorsunuz? Şimdi geldik komutanım. Rahat. İyi, biraz dinlenin. Bu arada Ankara ile konuştuk. Çolak'ın biyolojik silah tehdidi çok ciddiye alınıyor. 24 saat teyakkuz halinde olacağız. Sıkıntı yok komutanım. İyi. Başka bir şey var mı? Ne oldu Keşanlı? Komutanım, Feyzullah kardeşimiz bir şey arz etmek istiyor. Söyle Feyzullah. Komutanım yarın anneler günü ya. Hı. Ben Yavuz Üsteğmen'e bile soracaktım ama... bir gidip görsem müsaadenizle. Oğlum ben sana ne anlatıyorum? Sen bana ne anlatıyorsun? Adamlar binlerce insanımızı tehdit ediyor. Sen hala ne derdindesin? Özür dilerim komutanım. Senin annen özel kuvvetlerde olduğunu bilmiyor değil mi? Hayır komutanım. Yavuz'la konuştum. Yarın sabah ilk uçakla git. Anneni gör gel. Bu ne komutanım? Telefon faturası. Görmüyor mu lan uçak bileti? Çok sağ olun komutanım. Dur tamam. İyi siz de toparlanın. Ufak bir işimiz var. Yavuz bekliyor. Emredersiniz komutanım. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl bizimki? Kendine geldi. İyi şimdi. Gel bakalım. Sen nasılsın? Sıkıntılı. Yarın sabah İstanbul'a gidiyorum. İfade vereceğim. Elinden bir şey gelirse yapmaya hazırım. Sağ ol. Paşalar gibi bakılıyor bizimkine. Elimden geldiğince. Komutanım hoş geldiniz. Hoş bulduk aslanım. Nasıl gidiyor? İyiyim çok şükür. Yarın öbür gün çıkarım inşallah. Yarın öbür gün? Evet. Oğlum göğsünden mermi yedin. İçinden bomba çıkardılar. Ne çıkmasından bahsediyorsun sen? Vallahi toparlaman en az 1 ay sürer. Bir ay mı? Bir ay. Komutanım bir ay. Dur. Dikişlerini patlatacaksın, dur. Çocuklar nasıl? İyiler mi? İyiler. Ben de onun için geldim. Aslanım benim, nasılsın? Gaziliğin mübarek olsun. Sağ olun komutanım. Hepimizin gaziliği mübarek olsun. Diğer aslanlar da burada. Sana küçük bir sürprizleri var. Kadın bu. Birazdan gelecek. Binaya girmeden almamız lazım. Tamamdır. Geliyor. Sabah 8'de alırsın beni. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Ne oluyor? Ne oluyor? Bırakın beni. Bırakın. Kimsiniz siz? Bırakın. İmdat! Polis geliyor. Kadın alıp kaçalım çabuk. Ay, bırakın beni ya. Bırakın. Durun, teslim olun. Bırakın. Hanımefendi, iyi misiniz? Sağ olun. İyiyim. Siz iyi misiniz beyefendi? Selam. Otelde bulamadım seni. Burada olduğunu tahmin ettim. Otursana. Olanlardan sonra merak ettim seni. Bütün gün sorguda aynı soruları sorup durdular. Yani unutmaya çalışıyorum desem
Mümkün değil. Unutamıyorum. Daha çok yeni. Henüz bünyen unutmaya müsait değil. Aylarca rüyanda görürsün. Nefes alamadan uyanırsın. Ondan sonra hayat sana yaşadıklarını unutturmaya çalışır. Ta ki daha kötülerini yaşayana kadar. Daha kötü ne olabilir ki? Az kalsın seni vurmak zorunda kalıyordum. Az kalsın benim yüzümden ölüyordun Eylem. Sen benim yerimde olsan ne yapardın? Hayatım boyunca bana ateş etmeyen, düşmanlığını belli etmeyen kimseye ateş etmedim ben. Beni öldürmediler ama seni öldürürlerdi. Bize eğitirken ne zaman yaşayacağımızı, ne zaman öleceğimizi de öğretiyorlar. Merak etme. Bak özür dilerim, tamam mı? Yaptığım şeyin doğru olmadığını biliyorum. Ama sen de beni anla lütfen. Görüştüğün adam Çolak. Nasıl bir manyak olduğunu gördün. Ya neyse boş ver. Yani olanları geri alamayız zaten. Senin görevin buydu. Benim görevim bu değildi. Benim görevim Çolak'ı yakalamaktı. Yakalayamadınız ama. Eninde sonunda yakalayacağız. Umarım. Anneciğim ben yarın sabah İstanbul'a geliyorum. İfade vereceğim. Davet mi? Anne ne daveti ya? Bak ben bütün işlerimi halledip hemen geri döneceğim, tamam mı? Tamam hadi konuşuruz. Aslında ben de gelseydim iyi olurdu. İnsan özlüyor değil mi? Merve'yi ziyaret ederdim. Ya Yavuz, ben sana bir şey soracağım. Yani çok özel olmayacaksa. Hani o gün Çolak bir şeyden bahsetti ya. Annenle babana ne oldu? Hiç. Hiçbir şey. Sırlarla dolusun Esma. Ne hissettiğini, ne düşündüğünü hiç kestiremiyorum. Geçmiş olmayan bir adam gibisin. Bir geçmişim var. Konuşmaktan hoşlanmıyorum. Sen de bir insansın. Robot değilsin ki. Senin de duyguların var, senin de bir iç dünyan var. Ya iyi para veren biri olursa satmayı düşünüyorum, aklımda olsun. Vallahi bence film haklarını çoktan sattın. O zaman bir çay içelim. İçelim. Biri açık olsun. Vay. Cemal Süreyya'yı tanımıyorum sanma. Şu an çok kötü yakalandım. Efendim? Komutanım harekat merkezindeyim. Erdem Yarbay'ım çağırdı. Gelişmeler var. Acil buraya gelmeniz lazım. Tamam, hemen geliyorum. Tahmin ediyorum çok acil işin çıktı. Neyse bir dahakine makilerin orada buluşuruz. Anlaştık. Sen ne yapacaksın? Hala kararlı mısın Karabayır'da kalmaya? Bilmiyorum ya. Yani hayatımın fırsatını kaçırdığıma göre... şimdi daha büyük bir bomba patlatmam gerekecek. Vazgeçmeyeceksin yani. Benim de görevim bu.
Sen bilirsin. Ben de ayrılmadan haber verirsen sevinirim demeye geldim. Çolak'ın evinde işimize yarar bir şey görmüşsündür ya da duymuşsundur diye. Yok yani hiçbir şey görmedim. Görsem söylerdim zaten. Sen yine de ayrılmadan haber ver. Güzel kitap. Sevgilin mi? Evet. Fransa'da mı yaşıyor? Neyse canım, beni ilgilendirmez. Görüşürüz. Fethi yapma sakın. Bir kez daha bunu kaldıramazsın. Fethi, iyi misin? Neden iyi olmayayım ki? Bilmem. İyi geceler. Bir dakika. Beni düşündüğün için çok sağ ol yine de. Ayrıca Ali Haydar için de çok üzgünüm. Sakın kendini kaptırma. Sakın aşka yenilme. Bir daha başını belaya sokmazsan sevinirim. Ben hayatımı böyle kazanıyorum. Başını belaya sokmayacak bir iş bul.
Beyler 2 meselemiz var. Birincisi Aydan Karakurt. Seni dinliyoruz Yasin. Az önce İstanbul'dan aradılar. 2 kişi Aydan Karakurt'u kaçırmaya kalkmış. Adamlardan biri sabıkalı. Çolak'la irtibatta olduğuna eminiz. Çolak bu kadını mı istiyor yani? Öyle olduğunu tahmin ediyorum. Kadın NATO bünyesinde çalışmış. Dünyadaki yetkin isimlerden biri. Kadında yok. Nükleer, biyolojik, kimyasal, radyolojik silahlar konusunda uzman. Hatta dünyanın en iyilerinden. Elindeki adamları bize kaptırınca arayış içine girdi. Aynı zamanda kadın bayağı faal. Yardım kuruluşları falan. İstihbarat korumaya aldı mı? Pek sıcak bakmıyor. Kendisinin haberi yok ama biz yine de korumaya aldık. Üstelik yarın bir davete katılacak. Ve davet saldırıya oldukça açık. Biz orada olamıyor muyuz? O ne demek? Üsteğmenim haklı komutanım. Eğer biz orada olursak mani oluruz. Ve Çolak'ı yakalama fırsatımız da olur. Evet. Çolak bizim işimiz. Tamam. Ben üstlerimle konuşurum. Onay alırsak neden olmasın? Ben de bizimkileri ikna ederim. Sıcak bakacaklardır. Sonuçta ortak meselemiz. Tamam. Ben de Ankara'ya ulaşayım. İkinci meselemiz? Ferzat Asun. Meşhur insan kaçakçısı. Avrupa'ya götüreceğim diye insanlara umut satıyor. Sonra da içlerine biyolojik tüpler yerleştiriyorlar. Sınırı geçince de profesör onları patlar hale getirecek. Komutanım, yerlerini tespit etmek üzereyiz. Tespit eder etmez tepelerine bineceğiz. Tamam. Yavuz, ben İstanbul işini konuşurum. Benden haber bekle. Emredersiniz. Günaydın arkadaşlar. Sol! Geriye dön! Hepiniz bu ülke için canı pahasına mücadele ediyorsunuz. Yemiyorsunuz. İçmiyorsunuz. Uyumuyorsunuz. Ve bundan da mutluluk duyuyorsunuz. Bu güzel günde, Anneler Günü'nde hepiniz ananızdan babanızdan uzak burada görev ve vazife başındasınız. Sizinle gurur duyuyorum. İnanın bana, analarınız, babalarınız da sizinle gurur duyuyor. Ya da isterseniz kendiniz görün. Geriye dön! Dikkat! İleri! Bak! Beş adım ileri! Marş! El öpülecek! Öp! Sarıl, kokla, atış serbest. Kız sen ne geziyorsun burada? Gel bakayım. Anam, anam. Ulan bırak beni. Ettir yere beni diyorum sana. Allah ısırmadan bırakmam ana. Ulan etme diyorum sana. Komutanım. Ha bu deliye bir şey deyin de. Ben girmem artık aranıza. Ne yapıyorsanız yapın. Benim ya. Bu arada bu Güler ablanızın aklına geldi. İsterseniz ona bir teşekkür edin.
Teşekkür ederim ablacığım ya. Allah razı olsun. Helal olsun. Size helal olsun. İyi gördüm maşallah. Ateş nerede ya? Ateş? Seninkiler nerede? Ben bir anadan doğmadım Nazlı Hanım. O ne demek ya? Beni leylekler getirmiş. Annem baban yok mu? Vardır herhalde. Neredeler peki? Bilmem. Öldüler mi? Yaşıyorlardır belki de. Bildiğim tek şey geç gelmedikleri. Ya. Kusura bakma ya, ben bilmiyordum. Seninkiler de gelir sanıyordum. Yıllarca ben de öyle zannettim ama gelmediler. Gelmeyecekler de. Üzdüm bir ateş açar. Üzülmeyin Nazlı Hanım. Kimseye faydası olmuyor. Annem. Affet beni annem. Yanında olamadığım için affet. Söz geleceğim yanına. Çıkaracağız bu günlerin acısını. Sulayım mı abi? Sula bakalım. Hanım ne bekliyorsun gene sen orada? Bugün anneler günü ya. Kesin arar Feyzo. Zaten her gün 3 kere aramıyor mu be kadın? Bugün 4 kere arar. Anneler günü diyorum ya. Hayır olsun inşallah. Anacığım. Anneler günün kutlu olsun.
Anne! Baba! Oğlum sen mi geldin? Ben geldim de annem gitti. Oğlum sana kaç kere dedim şöyle sürprizler yapma diye. Al işte küt dedenek gitti kadın. Hanım. Ne bileyim böyle olacağını. Hadi kaldır da içeri götürelim şunu hadi. Anneciğim, hanım kalkma. anneciğim. Hoppa. Gel. İyi misin hanım? Gel. Hoppa, hadi gel. Hadi gel. Hanım. Gel. Öp hadi ananın elini. Teyzeciğim merhaba. Anacığım bak bu da senin evladın ha. Ya ne olacaktı? Evladım tabii. Ha bunun tipi bizim oraların uşaklarına benzeyi. De bakayım bana nerelisin sen? Tam kestiremiyorum ama kemik yapımı Güney İtalya insanına benzetirler. Güney İtalya mı? Hadi lan oradan. O zaman senin baban Keşan'da. Yo. Keşan'da doğdun. Yo. Oğlum annen Karadenizli. Sana niye Keşanlı diyorlar o zaman? Keşan'ı seviyorum oğlum ben. Rahatsız herif ya. Buyurun komutanım. Yavuz, İstanbul'da mısın sen hala? Evet, annemin kabrinden çıktım. Merve'ye geldim şimdi. İyi yapmışsın. Düşünüyorum da sevdiklerimin sayısı yer altına daha fazla komutanım. Tekrar başın sağ olsun. Sağ olun. Buradan da havalimanına geçeceğim şimdi. Dur, İstanbul'dan gelme. Bu Aydan Hanım'ın koruma işini biz aldık. İstihbarat ve bizim komutanlar olayı biliyor. Hatta bizzat bizim yapmamızı istemişler. Orada istihbarat bize her türlü yardım yapacak. Çok iyi. Çolak bir şey yaparsa karşısında bizi bulacak. Mücahit'i, Ateş'i, Fethi'yi göndereceğim. Tamamdır komutanım. Arkadaşlar, Zafer, Fethi, Ateş, Mücahit, gelir misiniz? Emredin komutanım. Emredin komutanım. Mücahit, Ateş, Fethi. Özel bir görev emri geldi. İstanbul'a gidiyorsunuz Yavuz'un yanına. Emredersiniz. Emredersiniz. Zafer, sen de timini topla. Hazırlansınlar. Ferzat'ı bulduk. Emredersin komutanım. Maalesef buraya kadar. Ailelerinizle vedalaşın. Çok iyi gördün yavrum benim. Allah'a emanet. Yut. Oh. Tamam babacığım. Feyzom, sen o kızı da aramadın mı? Fırsatım olmadı ki anne. Olsun, ararsın. Al ye annem, ye. O anne. Çatlayacağım ama artık. Olmaz bir şey. Ya bir rahat bırak çocuğu boğacaksın rahat bırak. Ya sen karışma. Ye yavrum, ye annem. Sen daha bu annenin dolmasını nerede bu? Efendim? Tamam komutanım hemen çıkıyorum.
Ne oldu annem? Hemen çıkıyorum. Anne, benim çıkmam lazım. Acil görev çıktı. Ne göreviymiş bu turizm jandarmasına? Bizim oraya İngiltere kraliçesi geliyormuş. He. Çok da aksi kadınlar. Sen bilmezsin bu İngilizleri. Komutanımın kesin talimatı var. Bütün askerleri vazifeye çağırıyorlar anne. Allah boyunu devirsin o kadının. Ne istedi şimdi benim oğlumdan? Az dur. Az dur bunu da ye. Dur be kadın, dur. Öldüreceksin çocuğu. Hadi anneciğim, söz. Bir dahakine daha uzun kalacağım, tamam mı? Hiç olmadı ki Babacığım. böyle. Hadi oğlum. Görüşürüz. Anacığım. Of! Bir öpüp koklayamadan gidiyorum. Hadi anacığım. Haydi hadi. Özlemişim be. Baba ben sevmiyorum İstanbul'u ya. Ben şehir sevmiyorum aga. Bana böyle dağ olacak. Gökyüzü yorganım, kayalar yastığım olacak. Bu ne lan her taraf bina? Ya komutanım, şöyle işimiz erken biterse Boğaz'da çok güzel bir gece kulübü biliyorum. Gider miyiz? Kapıdaki arkadaşım da komutanım. Bir merhaba deriz diye dedim belki. Demeyiz. Demeyelim komutanım. Zaten çocuğu da pek sevmiyorum ama öyle buraları görünce aklıma geldi işte. Yalnız komutanım hazır Boğaz'dayız. Bir balık yeriz değil mi? Yemeyiz. Çok isabetli bir karar. Bu sahne balığı vardır şimdi zaten. Yenmez o. Komutanım, Edirne Kapı Şehitliği'ne gider miyiz? Şehitleri ziyaret eder. Allah için bir Fatiha okuruz ha? Olmaz mı? Vakit olursa olur tabii aslanım. Eyvallah. Komutanım, Bahar Hanım da İstanbul'daymış. Evet. Görüşecek misiniz? Yo, niye? Hiç, öyle bilmem. Sorayım dedim. Siz niye sormamanız gereken şeyler soruyorsunuz devamlı merak ediyorum zaten. Bakın ben müdahale etmek zorundaydım. Yoksa ölecekti. Cerrah yok muydu? Yoktu. Çok fazla yaralı vardı. Herkes başka bir yerdeydi. Ben mecbur kaldım. Şansımı denemek zorundaydım. Ama hastayı kurtaramadınız. Maalesef. Bunu değerlendireceğiz. Anneniz değerli bir insan. Bakın. Annemin değeri beni ilgilendirmiyor. Eğer benim yanlış yaptığımı düşünüyorsanız ben cezamı çekmeye hazırım. Ama ben yanlış bir şey yapmadım. Birini göz göre göre ölüme terk edemezdim. Şimdi o kız bu kapıdan girse ben yine aynı şeyi yaparım. Teşekkürler. Ne oldu? Resmen beni suçluyorlar. Merak etme, ben her şeyi halledeceğim. Anne rica ediyorum karışma. Kızım, niyetin diplomanı kaybetmek mi? Hayır tabii ki. İyi. Akşam geliyorsun değil mi davete? Anne benim derdim başımı açmış. Sen bana davetten bahsediyorsun. Bahar, kızım. Hani sen Karabayır'da çocuklar için bir şeyler yapmaktan bahsediyordun. Belki bir yardım etmek isteyen çıkar. Gel, olmaz mı? Kim geliyor? İş adamları, doktorlar, bilim insanları. Hepsi çok önemli kişiler. Mutlaka katkı sağlamak isteyen çıkar. Tamam. Tamam bakarız. Bakarız deme kızım. Gel. Yarın yine gidersin. Öf anne. Tamam gelirim. Tamam. Yürü hadi yürü. Ya hadi sallanma. Sığınmacılar oradalar. Bakın eğer dikkatli olmazsak buradaki herkes ölecek. Çaylak, Kibar, ikiniz
Tamam komutanım. Aşık, Baba Hakkı. Sağa gidiyorsunuz. Anlaşıldı. Ben oradayım. Hadi. Çok fazla sivil var. Görüyorum. Kutuları yerleştirin. İyice gizleyin bunları. Tamamdır. Kimse sesini çıkarmasın. Tamamdır, merak etme. Ferzi Atasun burada. Adamı bulduk. Hadi kapat kapıyı, yürü. Kibar. İndir. Komutanım. Biri var orada. Alın al. Aşığı koruyun. Aşık! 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 Abi! Sakın ölmek yok. Düşman bastı buraya, yetişin. Yakındakiler gelsin. Dayan Aşık! Bakın anlamıyorsunuz. Tehlike altındasınız. Çolak denen adamın nasıl manyak bir cani olduğunu siz bilemezsiniz. Bakın beyefendi, sizi anlıyorum. İşinizi yapmaya çalışıyorsunuz. İyi de ben korkup saklanırsam bu adamlar istediğini elde etmiş olmayacak mı? Amaçları da zaten bu değil mi? Bu cesur tutumunuzdan dolayı sizi takdir ediyorum. Ama lütfen bu akşam o davete gitmeyin. Gideceğim. Kusura bakmayın ama gideceğim. Aydan biraz inatçıdır bu komutan. Tamam. Biz de orada olalım o zaman. Biz size karşı bir saldırı olacağını düşünüyoruz. Tek niyetimiz sizi korumak. Kimseyi rahatsız etmediğiniz sürece orada olmanızın benim için hiçbir sakıncası yok. Tamamdır. Merhabalar. Anne, kim bu beyefendiler? Öğrencilerim canım.